Hey guys, today I want to take a look at the new Inteligent saturation plugin from iZotope called Plasma. Let's see how this plugin sounds. I have the plugin inserted on the toolbars and let me explain what the plugin is supposed to do. So this is an Inteligent saturation plugin that looks at the input and saturate just where it's needed. That's the theoretical concept of the plugin. The interface of the plugin is pretty straightforward. We have flux saturate, attack, release, and an overdrive, and we can change the modes here, presets, delta, and one amazing thing about the iZotope plugins is that we can use it in mid-side or in transient sustain mode. We also have the filters. Let's play with the track and see how the saturation sounds. I like the full kit. So the plugin is bringing up front a lot of that nice character that the drum kit and the bass has. I actually like what it's doing with this aggressive settings, but let's go with something a bit more conservative. And let's use it in transient sustain. Saturate the transient. But really light on the transients, and I want to go hardcore on the sustain. We can do the same thing, but now in mid-side, and I can just enhance the stereo spread of the drums by applying a bit more saturation on the sides. And focus more on the snare on the mid channel. You can already hear how easy it is to enhance any type of source with Plasma. I want to move to some filtered vocals and see what we can achieve there.
mit mir auch zu fliegen, es ist Segen und ein Fluch, ja, Segen und ein Fluch. Du hast nie versucht, mit mir auch zu fliegen, es ist Segen und ein Fluch, ja, Segen und ein Fluch. Du hast nie versucht, mit mir auch zu fliegen, es ist Segen und ein Fluch, ja, Segen und ein Fluch. Doch am Ende alles gut. Du hast nie versucht, mit mir auch zu fliegen, es ist Segen und ein Fluch, ja, Segen und ein Fluch. Doch am Ende alles gut. Du hast nie versucht, mit mir auch zu fliegen, es ist Segen und ein Fluch, ja, Segen und ein Fluch. Doch am Ende alles gut. And I have picked filtered vocals because I wanted to see how the saturation reacts to that sort of signal. Du hast nie versucht, mit mir auch zu fliegen, es ist Segen und ein Fluch, ja, Segen und ein Fluch. Doch am Ende alles gut. Du hast nie versucht, mit mir auch zu fliegen, es ist Segen und ein Fluch, ja, Segen und ein Fluch. Doch am Ende alles gut. Du hast nie versucht, mit mir auch zu fliegen, es ist Segen und ein Fluch, ja, Segen und ein Fluch. Doch am Ende alles gut. Du hast nie versucht, mit mir auch zu fliegen, es ist Segen und ein Fluch, ja, Segen und ein Fluch. Doch am Ende alles gut. Du hast nie versucht, mit mir auch zu fliegen, es ist Segen und ein Fluch, ja, Segen und ein Fluch. I think that Plasma is an interesting take on a saturation plugin, and I quite enjoy the results of it and how it enhances the sources. Don't forget to subscribe, like. See you guys really soon. Cheers.